Fan gaon is go bheici sibh bhí mé caint faoi na trí chroch an sin éis ball ach an is tá mé náteili agus feictear na trí cinneacu. I híon, i dó, agus é trí, sin é tríú cean. Hí san sin éidir na scamil, mar a dúirtmuid hús éis híhuit sléomhatámuid agus is minic a bheictear rudí mar sin is sama í rair seo a bhíon tugainn an áit seo hús agus feictear cinál farraige scamil atá an sin agus is minic a bhíon rudí mar sin le feiceáil an áit seo mar sin na trí chroch an sin atá siad. Gus séidir bhí dí a raibh a dhaoine córa.